Pêşî em dest pê bikin, em silametiyê bo birîndara dixwazin, em rehmetê bo şehîdê xwe, bo qurbaniyê vê zilzalê li her derî dixwazin, bi taybet jî li Efrîn û Cindirêsî. Partî Demokratî Kurdistanî Sûriye helmetek dest pê kir. Ew helmet çawa em piştgiriya xelkê xwe bikin, em tedaminê pê re bikin, em şîna wa bikine. Wê jî çend Xal in ser sekîne kirine biryar bo cêbecê bikin. Ser vê babetê jî mamosta Nûrî wê niha bi wirdî ser bisekinê, pêşkêş bikê. Pişt wê re jî her pirsiyarek hebê hûn dikarin pirsiyar bikine, bersiva wa jî werê dayîn. Em dikarin pişt re jî heger teqîbek jî ser hebê me hevdu re bidin bistînin. Dîsanê hûn bi xêr û silamet hatîn. Kerem kir mamosta Nûrî. Spas kak Xalid. Destpêkê wek kak Xalid jî gotî em dilovaniya Xwedê ji kesê bûne qurbanî, qurbaniya erdheza şeşî Şibatê 2023 Em sersaxiyê dixwazin û em şîfayê ji birîndaran re dixwazin û bi zûtirîn wext xelk vegerê malê dixwe. Çimkî bi rastî tiştê bûye misîbetik gelek mezin e. Yanî wesif nabê. Hîn bi hezara xelk îg hatî kuştin, îg wenda bûye, îg di bin kavil bûye, di bin xaniya de mayî. Mixabin ême wek hizb ji roja yekê, ji deqa yekê de me dî bi nisbet me erk û îstibarî ye ku em xwedî derkevin bi qeysî enerjiya xwe. Qudretê me çi ye yanî? Misîbet ji misîbeta yanî ji taqatê hizbekî mestir in, ji taqatê dewleta mestir in. Yanî erdhejek merkezê xwe gelek fere ye. Ne ne nuqtake, kîlometreke nizanim çi, ji Meraşê de heta Latqiyê ye merkez yan jî senterê va erdhezê. Yanî bi rastî em wek me gotî sersaxiya xelkê Sûriya bi am, xelkê Tirkiya bi taybetî jî xelkê Kurdistanê Tirkiyê, Kurdistanê Sûriyê û ê me tiştê ku em pê manî Efrîn û Cindirês. Yanî Cindirês bi erebî dibêjin menkûb, kavil bûye. Hevalê me raporêk dişînin ji me re û em dibînin, win jî dibînin vîdeoya tê Efrînê çawa Cindirês bûye text. Gundê Cindirêsê wek Yalanqozê, wek Aşka, wek gundin mezin in, wek Baflorê vana, wek Hemamê ser sînorê Tirkiyê vana bin ax bûne, bin ax. Yanê ez hez dikim bêjim musîbet gelek mezin e. Him erdhez mezin bû, him jî menax heyamê dinyayê berf e. Serma ye. Yanî ê ku bi erdhejê xanib ser de newer derdikeve derva li ber berfê şeva xwe derbas dike, rûa xwe derbas dike. Nizanim înca çi dixwê çi naxê. Xetera herî mezin ser Efrînê û Cindirêsê Seddê Meydankê. Seddê Meydankê peqî ye. Taban ê me wek hizb me jî cihûdin xwe kirin, me peywendî bi Amerîkana re kir, bi cihetin Fransî re, bi Brîtanî re, bi Keneda, Wezaret Xariciyê Tirkiyê mubadere kirin. Lîcanên fennî muhendis çûn ser sed, mexatir çi ne, eger bihedmê wê çawa bê, ka îlac çi ye, yanê em li dû wa meselê ne. Lê ya herî muhim em îro li vir kom bûne, no em xwedî derkevin li xelkê xwe. Yanê Tirkiye wek dewlet heta niha meselen em bêjin tişt nikanî li Efrînê û Cindirêsê bikira, ne vala ye deh-panzdeh muhafeza wan jî yanê bi ser birîna xwe de meşgûl e Tirkiye. Li xwe heyrî ye, li Urfa heyrî ye, li Entabê heyrî ye, li Meraşê heyrî ye. Rejîma Sûriye her nakê. Rejîma Sûriya belkî dest da jî hev eslen îtîbar nake Efrîn cizek Sûriyê. Xelas. Hûn televîzyonê wan vekin, hûn ragihandinin hûn bizanin. Her sê zindî ne, Latqiyê, Tartûs, Ceblê. Ser wan terkîz kirine û wekî dî dibêje Efrîn ne, ne di bîr xeyalê rejîmê de ye. Me ew peywendîna kirine çinkê haletik însanî ye û xeter e û bi hezara wek min gotî xelk li dervayî malid xwe ne. Ji deqeyekê de em wek hizb 40 vir 40 wir em li vî ne. Li Efrînê rêxistinê me, kewadrê me bi seda bi hezara hene. A niha li Cindirêsê ne. Yanê kewadrê me ê rac û dengê xwe şandine, lîcan in çêbûne. Yanê eger aliyat in, eger baldozorat in zêde. Meselan destpêkê roja yekê her ew ê xwe zbeyda bûn û xelkê xwe bi xwe cenazet xwe ji bin awa derxistin. Lê a niha meselan îro belkî ji Ezazê de jî baldozeratin çûne û çi baldozer li Efrînê hebûn hevalê me îstînfarek çêkirin û a niha li Cindirêsê berdewam xizmet xelkê dikin û textor û seydeliyatê me jî li Efrînê hazire kirine xelkê îstîqbal dikin. Yê me îro em li vir kom bûne, eyn meselan du roj ser re derbas bûne. Belkî hinek bêjin dereng e. Bi erebî dibêjin en te'tî muteaxiran xeyrun min en la te'tî ebeden. Em ji roja yekê de hebûn. Bes ev kongreyê rojnamegerî eva em tê de tiştekî radigînin ku em kê yarmetîkê, em kê teberuata me îlan kirî wek li herêmê. Qiyadê Partî Demokratî Kurdistan li herêmê, beryara me ew e em hîdad bikin ser mekatêbê xwe nav ciyê ku em tê de hevalê xwe malid hevalê me. Du em dest pê bikin meqeratê yan jî ofîsê partiyê me li Hewlêrê du ofîs in, li Dihokê, li Zaxo lîcanê me hene wê dest pê bikin wê karê Yarmetiya musaedatê madî û eynî, malî û eynî. Belkî hinek bêjin kawinê ça va tiştê eynî derbas kin. Ê me em partiya me em di Encûmena Niştimanî ya Kurdî de ne. Encûmena Niştimanî ya Kurdî endam e di koalisyona Sûrî de. Koalisyon eleqatê xwe bi Tirkiyê re hene. Tirkiye dewletek cîran e. Em ê di riyê meclîsê re, di riyê îtîlaf re eger em ê em ê tiştê ku em ji xelkê xwe bibin em em ê bela kin û di riya we re wek ragihandin em hêvî dikin win jî tiştekî bikin ku em fi'len xwedî derkevin û xelk werê mekatibê hizb xelk werê wa yarmetiyê ku em dibêjin Bidin da ku em li wir lîcanin hene hevalê me li wir komîte çêkirine ew komîtena wê bi rola xwe bilîzin. Eger maliyê bin û paşê li wirê me komîten çêkirine li Efrînê cerd çêdikin. Îhsaiyê çêdikin. Çiqas mal xerab bûne, çiqasa însan kawî, çiqasa hatine bûne de heye, çiqasa birîndar di xestexana de dest bi we lîcana jî bûye. Yê me em hez dikin di vir de tiştekî dî jî bêjînê. Em spasiya cenabê Serok Birêz Mesûd Barzanî dikin û hikûmeta herêmê. Kak Mesrûr ji deqê yekê de îstînfar kirin û dezga Xêrxwazî Barzanî teklîf kirin û anha li wir in û mufewedat li gel Tirkiye hene ka li ku bela kin li ku bela nekin. Merama wan kanibin tiştekî bi Efrînê û Cindirêsê kînin. Tefasîl çi ne, ne li cem me ne, em nizanin, bes em spasiya wan dikin û silavik germ bo cenabê Serok ku ranewestiye û Dezgaya Xêrxwaziya Barzanî jî rê kirî ku ew. Înca ê we wek ragihandin ustibariya we ye. Ku win ne propaganda ye navê wê. Navê wê xwedîderketin e li dozik însanî. Ne erdhejik belkî hinek dibêjin 100 salî de nebûye. Îca û win zanin bajarê di me jî 40 vir 40 wir. eşwaiyat in. Yanê belkî xane heye perê xwe tune ne esil nekiriniye. Yanê Ê ev bû teqrîben tiştê ku ew lê em terkîz dikin li ser komkirinê yarmetiyê, alîkariyê xelkê darûrî ye ku em jî bi emanet wa alîkariyê bigihînin xelkê Efrînê û Cindirêsê. Zanî çend çend tişt hene yanî niha yek tişt heye mesela mamosta behsê kire yekem tişt em wekû Partî Demokratî Kurdistan em ê ji partî dest pê bikin rêxistinê partî nuqta yekem rêxistinê Partî Demokratî Kurdistan li ser xwe digire ku hevxemiya xwe û alîkariya xwe ji xelkê xwe re bike duyem xelkê dîtir jî layîngirê me cemawerê me gelê Kurdê Sûrî hemî ne gelê Sûrî bi giştî ne jî Li vir jî derî ji wan re jî vekiriye bi kar tê re alîkariyê bikin tê de wî warî yanî ev helmet yanî du beşê wê ne mamoste Nûrî bi giştî behsê kire bes em e du qonax in qonaxa yekem em ser xwe dikin weko Partî Demokratî Kurdistan em vê helmetê rabin ev helmet qonaxa duyem de jî tê de vekiriye ji her kesî re ku bikarê hek weko weko erkekî însanî hem weke erkekî Em dikarin bêjin nîştimanî piştgîriya xelkê xwe bikine di wî warî de yên. Ev nuqta hebû tê de. Nizanim kak Emer jî eger îdafe hebe ser. Bes bes deqekê em xilas bin. Belkî bi erebî belkî. Bes em qûnaxekî erebî bêjin pirsiyar jî em yek yek bikin û wext me re heye yanî em ê kayûn çawa dixwazin bin. Nizanim mamoste Emer. Na tiştê te îdafe kirin temam bû. Ê tamam. Ê kirim ke mamoste. في البداية الرحمة للشهداء ضحايا زلزال أو كارثة 6/2/2023، الشفاء للجرحى، إنقاذ ما تبقى ما تبقوا أحياء من تحت الأنقاض بأقرب وقت ممكن. في الحقيقة ما جرى في في هذا الأسبوع أو بداية الأسبوع كارثة بكل معنى الكلمة. راح ضحيتها قد تصل الضحايا إلى عشرات الآلاف بين تركيا وسوريا وبالأخص كردستان تركيا وكردستان سوريا. ونحن بصدد التركيز على منطقتي عفرين وجنديرس. بالحقيقة جنديرس أصبحت مدينة منكوبة مهدمة فوق أهلها. من نجا لم يبقى بجنديرس، هرب. الآن الآن 100,000، مئات الألوف من العفرينيين أهل جنديرس بالبراري بالعراة، شوادر ما في، سلات غذائية. هذه المنطقة لماذا نقول منكوبة؟ لأنه لم تصلها المساعدات حتى اليوم الثالث من الهزة. الموضوع أكبر من طاقة حزب، قدرة حزب الحزب الديمقراطي الكردستاني. نحن كنا في الصورة وكنا بالمشهد من اللحظة الأولى، راسلنا رفاقنا هونيك واستنفرنا، والشباب هونيك قاموا بواجبهم، وبنفس الوقت من الجانب الدبلوماسي رفاقنا تواصلوا مع الجهات الدولية، مع أمريكا، مع فرنسا، كندا، مع وزارة الخارجية التركية بخصوص إيصال المعونات الإغاثية، بخصوص إغاثة هذه المنطقة المنكوبة، وبخصوص سد ميدانكي. سد ميدانكي صارت بجداره شقوق، انشقاقات. إذا هذا السد لنفرض أو لا سمح الله إذا تهدم السد، منطقة عفرين رح تغرق بالكامل، سوف تغمر بالمياه، خاصة عفرين وجنديرس وقراها. الخارجية التركية لبت هذا النداء وأرسلت لجان مهندسين إلى سد ميدانكي ودرسوا الوضع وفتح العنفات. هاي شغلات فنية مالنا بصدد الدخول في تفاصيلها. Yani خطر انهيار السد أصبح قليل لأنه في لجان مختصة عم بتراقب الوضع. يعني ليش قلنا أو بالأحرى عم نركز بهالمؤتمر الصحفي على عفرين وجنديرس وسميناهم منكوبين؟ لأنه حتى الآن ما وصلن. مثلا لنفرض تركيا، لأنه الهزات والزلازل هي اختصاص دول، فلان جمعية وفلان حزب وكذا، ليس لنا طاقة. تركيا مشغولة بالجرح النازف عندها، عندها أكثر من 10 15 محافظة أظن، وهالمناطق الكردية كلها تقريبا بجنوب تركيا. يمكن تباطأت نوعا ما بتقديم المعونة إلى عفرين وجنديرس لأنه كانت مشغولة بوضعها. النظام السوري مع الأسف كما عهدنا كما عرفناه، ولا سمعان أنه في هزة أرضية صايرة بعفرين أو بجنديرس. يعني مطنش، مركز على الساحل السوري. اليوم نحن هون لنعلن عن البدء بحملة تبرعات لصالح عفرين وجنديرس. التبرعات قسمين، تبرعات عينية، تبرعات مالية، وسنحاول إيصالها لهنيك، وهنيك عنا لجان رح توزع. طبعا بصدد الإغاثة نحن نشكر سيادة الرئيس مسعود بارزاني وحكومة إقليم كردستان اللي استنفرت منذ البداية وبدأت وأرسلت مؤسسة بارزاني الخيرية التي تقوم بواجبها حاليا وتتفاوض مع تركيا لإيصال المعونات إلى المحتاجين لها سواء داخل تركيا أو منطقتي عفرين وجنديرس. وأيضا أعلنا الحداد على أرواح الضحايا في مكاتبنا في وجمع التبرعات راح يصير بمناطق مقرات محددة، مكتب حزب بأولير، مكتب التنظيم، مكتب العلاقات، ومكتب دهوك، ومكتب زاخو، وكل شيء راح يصير بالتفصيل وبالوصولات وبكل شيء بدنا نوصل. بيجي واحد بيقول طيب كيف بدك توصل، كيف بدكم توصلوا هالمعونات العينية لعفرين أو لجنديرس؟ نحن حزب عضو بالمجلس الوطني الكردي، المجلس الوطني الكردي شريك في الائتلاف، والائتلاف موجود بتركيا، قد نؤثر على القرار التركي، مو قد، رح نحاول، ولا أعتقد أنه تركيا ترفض إيصال لأنه الموضوع إنساني وموضوع إغاثي. ما بدي أطول أكثر، مختصر. هل لديكم معلومات عن ما يحصل الآن في بس لو سمحتوا الشباب، بما أنه حكيت بالعربي، أي واحد بده يسأل يذكر اسمه، اسمه المؤسسة اللي عم بيعمل بيشتغل فيها وبعدين يحكي. هر کسکی پرسیار بکه ناوی خواه ناوی دزگاهی ده ایش دکه. رودي فقيه تلفزيون سوريا، هل لديكم معلومات تصلكم من جنديرس وعفرين تلك المنطقة التي لا يوجد تغطية إعلامية على المستوى المطلوب في تلك المنطقة؟ هناك مئات العوائل لا زالوا تحت الأنقاض، ما هي المعلومات التي لديكم في تلك المنطقة؟ يعني طبعا لدينا معلومات ونحن بالصورة، لأنه نحن مو حزب خارج الوطن، نحن حزب الحزب الديمقراطي الكردستاني سوريا، حزب موجود بالكافة المناطق الكردية في سوريا، موجود بالقابشلي، موجود كل دقيقة تصلنا معلومات وفيديوهات بفضل وسائل التواصل الاجتماعي المتطورة. يعني لو زمان أول ما كنا عرفنا شو عم بيصير، بس وهنيك في رفاقنا عم بيروحوا بيغطوا تغطية. الوضع مأساوي وأكثر من مأساوي، ومأساوي مكعب. ليش؟ لأنه الناس بالعراء. هلا اليوم أنا اتصلت مع عفرين في أكثر من 200 بناء مبنى من خمس طوابق آه، عليه شقوق الناس كلها طلعت لبرا كلها يعني آه، عم بتشوفوا بالإعلام يعني مثلا في في قرية بعفرين مصيرها مثل هي الصورة اللي وزعوها بقلعة قلعة عنتاب كيف مهدمة في قرى بعفرين مهدمة مهدمة وكأنه مقبرة ونحن ناشدنا أصدرنا بيانات وناشدنا ونتمنى هالجهات الدولية اللي أرسلنا لهم رسائل ورح نرسل رسائل رسالة مو مو مجرد نداء باسم المجلس الوطني الكردي نتمنى انه يلبوا الدعوة وياخذوا على عاتقهم تقديم الإغاثة لهالمنطقتين المكوبتين. Lavasat Kurdistan 24 Mamosta pirsa yekem komkirina alîkariyê kengî dest pê dike kengî bi dawî dibin a duyem te bi wê pere bin û alîkariyê dibin dermanên konên çi bin a sêyem eger derbas bû we karîbûn wa alîkariya derbas bikin wê were belavkirin yan radestkirin bo kê yanî wê kî ew alîkariyê ji bo xelkê belav bikin. Siba siba îtîbaren siba saet 10 dest bi hemlê dibe. Wek me gotî malî eynî. Yê malî jî eynî jî. Li wêrê çawa bela bin em radestî hevalê xwe dikin lê canê li wir hebin. Hevalê me hizbî ne, endam in, kewadir in. Wek min û xêrî min in. Li wir ciyê sîqetê, ciyê baweriyê lîcan in resmî. Ew lîcana em ê telîmatê ji qiyadê hizb de jê re herin wê herin derî bi derî lê bidin û heta ew me'ûnatna pêgînin wana dîrasêk çêkirî, îhsaîyak ewelî çêdikin ka çend xane xera bûne, ka çi bûye, ka kî. Fermo Xatûn. Medya Dursen ji Rêbaz News û Ark TV. Mamoste derbarê derxistina xelkê ji bin avahiyên hilweşiyayî. Îro xelkê Efrînê ne tenê pêwîstiya we bi derman û alîkariyên mirovî heye. Xelk dixwazin îro di bin avahiyên hilweşiyayî de ne, trêks tune ne yan ji otombêlên pêşketî tune ne ta ku xelkê derêxin. Hûn bi aliyê navdewletî re didin û distînin derbarê vê yekê? Ji ji rojê yekê de ji rojê yekê de me ew peywendiyên dîplomasî bi cîhetin nêvde çinkî min destpêkê got min got ev bara ne barê hizbekî ye. Barê dewlet û ne heyala dewlet. Yanî dewletên wek Amerîka, wek Tirkiya, wek wek Almanya yanî me ew muhawela kirî û carek din îro Meclis Wetanî Kurdî wê hizba me wê resaîlna tewcîh kir. Tiştek cem doktor heye? Ew yanî we doktor niha behs dike no li ser pirsyara Diyaxan. No 50 şofer niha we dikine wir ji Ezaz diçine dikine Cindrêsê ji bo alîkariyê bikin wa cinaza derê xine wa xelkê mayîn derxine bikine wê derê. Îro wek kak Xalid gotî 50 şofer giştiyê û ha gundid me yên Babê û Reqa û Kibişîh wa ne ne Reqa Babê û Ezazê û ew ê li wê rê jî niha şehnatin ji mewad xîzaî û musaedat derin Cindirêsê ew jî û Ezazê jî ji Ezazê jî çûne şoferat û der û û firaqid me û înqazê ê me wek firaqê mehellî wek hevalê me hizbî karê xwe dikin. Dest xweş. Ewa nizam îdafek heye? Yani mesela ev yani karesata zêdeyî mistewa hizbek ya an manzumek ya wek mamosta Nûrî jî gotiye yani yani rastî heta niha tiştek wisa li Amerîka çêbe û dawa dawa alîkariya û misaedatê ser mistewa navdewletî dike yani. Yani hûn jî weke ragihandin bi kar ragihandin dikin hûn jî yani dikarin yani erkê xwe rabin dikarin yani nexweşiyê miletê me bigihînin gelek astin berfireh û berbilind yani. Destê we xweş. هل لديكم أرقام من عدد الضحايا في جنديرس وعفرين؟ متابعتكم للموضوع؟ كلها محص كلها أولية إحصائيات أولية كل ساعة ساعة في تحقيقات. يقوم الرفاق الآن بإجراء إحصاء ورصدها وتثبيتها وإعادة توثيقها ونحن بصدد العمل عليها واللوحة للأسف يعني غير واضحة يعني. Wal-erqam teqrîbî ye yanî. Dixwazim li vir li ser wê jî zêde bikim yanî me weko hizb me bangewazî kiriye ji bo hemî kes alîkar be bi me re di alîkariya xelkê me li Efrîn û Cindirêsê de hem li her derî bi rastî cihê çêbûye halekî belkî bêhtir însanî ye yanî bêhtir em hemî herekî lê dirin zarokeke yeke ber şîr e belkî tiştê ber televîzyonê va çend roja me dîtîn yanî hinavê me hemiya şewitîne pê re îro Kurdê Sûrî, Sûrî, Kurdê Tirkiya, Tirk, her kesekî di vê navçê de yanî birînekî pir mezin e. Li Kurdistana Sûrî, li Efrînê rewş berî zilzalê menkûb bû, rewş xirab bû. Ev rewşa îro heyî rewşekî yanî ji derveyî her wesfekî ye, her pîwerekî ye ku em bikarin pê biaxivin. Em hewceyê alîkarîkî mezin, em hewce ne Yanî bi hemî rengî li xelkê xwe derkevin û heger pirsiyar jî nebin em em destxweşiyê li hewe dikin. Heger îdafek cem her du mamoste hebe. Em jî spasiya hatina we dikin û em agahî em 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 daxwazê ji we dikin ku win jî bikin doza xwe, bikin qediye ew bûye qediyet re'î am win teqsîr nekin, textiye kin, bidin dû nûça. Eva eva gerek e. نحن عندنا معلومات دقيقة تصلنا من لجان حزبية الآليات التي خرجت من عزاز دخلت إلى جنديرس وما في أي فصيل يمنع كمان معلومات عم تجينا نحن حزب نحن قيادة الحزب نعرف ما في فصيل من هالفصائل صح مرتكبين جرائم سابقا مدري شو شو لكن اليوم بصدد إغاثة جنديرس كل من يذهب إلى جنديرس يرحب به وبيساعدوه إذا مرة ثانية باسم قيادة الحزب الديمقراطي الكردستاني قيادة إقليم كردستان مكتب إقليم كردستان أرحب بكم مرة أخرى وشكرا لتواجدكم معنا وأوصلوا رسالتنا إلى الجهات التي قد تداوي جرحنا شكرا لكم. سپاس.